Hello everyone, Mising réngam kapé nolu sangol dung, ngo sin sangol dung, silo longko pak ngo video molama pílungai, édémpila bahut problem ot asilu, édémpé ngo video bima pílungai, odokké silo pak ngo video biném start dungkubo, odokké ngo silo ajona khonam ríksuko gídak, odokké ríksula sin ríksulama lupulama, odokké songol gítíl gídak, odokké ngo gídak, aru ngo ajona rung dé gídak, odokké bulam bulam ko gítíl gídak, odokké so definitely ngolu gítíl gídak, odokké nolu video dém end tok kabilang, odokké share bilang, subscribe bilang, aru comment bilang, odokké video dém ngok video sém kanam lega baptung nolu ngo kumpa sudung, end tok kabilang, odokké video dém appíng Mising réngam aya bilang, support bilang, subscribe, share, comment appíng bilang, odokké mani ngo mamalo ngok video sém appíng end tok katok, odokké ngo train station ol bém ríksuye, ríksulama ngo gíla yuko, phone kal kaye, odokké ríksula ríksulama han, odokké supak ngolu train station píngaye bong, píngaro bong train station pé, ngo ajon gídung, odokké kone ngapa gídak, odokké silo aipé komdak, train station sé tani kamang, édémpé tani kadane imang, Sunday din na ijusong, odokké supak ngolu idokké gítíl gíye, odokké sobu ríksupanamé tanida, anu jegalop gíto komdak, odokké gílam gídung ngolu. Odokké supak sin train station Tambaram Chennai jega sé aipé kapodak, odokké sé bridge sé moja dak ako, over bridge, anpo motak, gora ono odokké. Édémang silo, nolu kolop nganu video sém boma bi gídak ko, séko sin mani mamu subscribe, share, appíng bilang. Please, please, appíng kan noluk support ko pama ngo kap biyen, odokké supak sin ngolu gítíl gídak, bus lo sala. Eneke goi asu aru ngolu gítíl gídung. Odokké émpé gíla ngolu ajo gín golíkto, ajo narung appíng jega kanggola. Mising réngam silok video so sogo bong, odokké appíng subscribe bilang, share bilang, comment bilang, bye bye.